Өссө төгүл үтүө сарсыарданы күндү көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Тэппитим курдук отон саҥа Виталий Очеров саҥа клибын көрөн аһардыбыт. Сүрдээх үчүгэй, наһаа да кырыһыбай кыргыттар уһуллубуттар. Дьэ отон бу клип уһуллуутун уонна инникитин биһиэхэ бу кулун тутар ыйга бэйэтин концерын бэлэхтээри сылдьар Виталий Очеровы кытары кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Виталий үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Дьэ саҥа клип үрэхтээти биһиги дьэ бу клип уһуллуутун туһунан кэпсээрэ. Туох диэн Бастаан утаатын үтүө сырды булуохтун, оннуттан аат ааттаан ыҥырбыккытыгар барҕа баһаам махталбын биллэрэбин диэххэ. Оннуттан мин былай ырыаны ыллаабытым олус олус ыраатта, сүүрбэччэ сыл буолла диэххэ наада. Оннуттан ити ырыа ааптарын кытта киэн бииргүллээбиппит плюс Хан Иванов диэн этэ. Онтон хомойуох иһин блин орто дойдуга суох. Онон буллар мин кини аатын үйэтитээри ити ити ырыаҕа ити ырыаҕа этэргэ иккис туох эбээри тыын эбээри ити был олус үчүгэй клип оҥордубут диэххэ. Ону булла бу манна буллаҕына үлэлэстилэр миин кытта туох Лифу Лифу үлэлээтэ уонна буллаҕына Иван Иван Семенов үлэлээтилэр. Онон буллаҕына оттон миһэн аабар олуһун ситте-хотто быһыылаах диэн. Табыллыбыт. Оннук курдук. Уонна оттон иннэ кыргыттар буллаҕына туох каталык ансаамбылга оттон бүткүллээбит, үҥкүлээбит оҕолор. Онон буллаҕына барҕа баа махталбын биллэрим. Кычыктаҕына түүл күһүн курдук олус кырыһабай кыргыттар. Оннугуттан дьэ талыллыбыт курдук бары кэрэлэр эбит көрдөххө даҕаны. Онуттан үтэлэтөн дьэ сотору кэминэнэн бар дьоҥҥо айар киһи бэлэхтээри билимнэн сылдьаҕын. Дьэ, отон бу билигин кыдьыктаҕаны этэргэ үлэ бөҕөбүн, саҥа ырыа бөҕөтүн оҥоро хаһыдьабыт, сүүрүү-көтүү бөҕөтө, үҥкүү бөҕөтө. Диэххэ наада, онон буллаҕына туох баар бары дьоммун, сэргэбин, кулун тутар ый сэттэ күнүгэр операҕа ыҥырабын, угуйабын, оннуттан этэргэ дылы икки чаастаах этэргэ дылы ырыа, тойук, үҥкүү, битии оройо бука барыта аһаҕас буолуоҕа диэммин бигэтик эрэннэрэбин диэххэ. Оннук дьонун сүрдээх үчүгэй киэһэни биһи көрөөччүбүтүн дьэ кулун тутар хэттис күнүгэр бэйэҕит кэлэн ардагытыгар эмиэ бэлэх оҥороҥҥут бу түһүлгэҕэ кэлэн ыалдьыттаргытыгар ыҥырабыт. Мин саныахпар бу бастакы сааскы бырааһынньыкка кэрэ аҥардар күннэригэр кинилэр саамай арааһа эн кэнсиэркин кэтэһэллэрэ буолуо дии саныыбын хайдах эрэ. Мин саныахпар кулун тутарга ый аайы буолар дии. Оннук. Тутарга эн бэйэҥ анаан-минээн талар Дьэ. кэбиҥ быһалаах. Онон буллаҕына кэлэн иһэн иһэр аан дойду кэрэ аҥардыктарын күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Онуттан ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, балтыларбытын, эдьиийдэрбитин итиитик истинник өссө төгүл эһиги үрдүк ааккытыгар уруйдугун айхаллыыбын диэххэ чөл буолун, доруобай буолун, оннуттан өрүү бу курдук кып-кырасыабай буолун. Үчүгэй. Комплимент бөҕөтө ыалдьыттабыттан бартан Виталий биһигиттэн бүгүҥҥү аҕа дойдуну көмүскээччи күннэрин эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ ситиһиилэр баар оннуттан дьэ бу айар киһиэҕиттэн биллэн турар билигин дьэ саамай олох сүпсүлгэнэ олох буоҕай турдаа дьэ күнүстэри түүннэри ол бэлэмнэниитэ долгуйуута оттон дьэ бу хаһыс айар киһи буолар иккини. Бу буллаҕына тон ааҕан көрбүтүм лоп курдук бэһис эбит. Мин буллаҕына бу иннинэ оҥорбутум ДК Кулаковского оҥорбутум оҥорбутум онно буллаҕына Саха театрыгар оҥорбутум это курдук бу билигин ааҕан көрдөххө бэһис эбит это онно буллаҕына холуур быйылгыга буллаҕына холуур туох диэн бастыҥ уот-күөс, тыас-уус барыта баар буолуоҕа диэн. Онон буллаҕына аныгы аныгы үйэҕэ туохсайынан эппиэттиир үчүгэй киэһэ ааһыахтаах диэн бигэтик эрэнэбин. Оттон дьэ күстээх аҥардары уонна Виталий Ачеров мин бүгүн эмиэ бу олунньу хүрбэ үһүс күнүнэн аҕа дойдун көмүскээччилэр күннэрин эҕэрдэлиибин. Ону тэтиэхпин баҕарабын күстээх аҥардарга эһиэхэ бүгүн анаан сүрдээх үчүгэйдик бэлэх туппут буолуохтааххыт, тутаргыт да буолуо мантан киэһэ. Онтон бу кэрэ аҥардар күннэригэр Виталий Очиров концергар билет ылан бэлэхтээтэххитинэ арааһа саамай күндү бэлэх буолар буолуо дии саныыбын. Виталий дьэ айар киһи аттан ураты дьэ бу айар үлэҕэр эн айар куттаах киһи буоларын быһыытынан өссө туох былааннар баалларый? Туох диэн инникитигэр буллаҕына былаан олох этэргыллы харабаһаам диэххэ наада. Онон бу билигин хатахтааны эрдэ эрдэ кыайан аны Арыйбаккын. сырдаппаппын. Онон дьоммор сэргэбэр, сэмээр биллэриэҕим, кэпсиэҕим. Оттон бу дьоро киһиэхэ дьэ үксэ барта хаҥарыа буолуо дуо эбэтэр урукку ырыалар кытары үөрдэҕин? Иннэ буллаҕына урукку хойукку ырыалар баар буолаллар. Оннуттан ону ону кытта хайаатар даҕаны саҥа ырыаларбын дьоммор, сэргэбэр утуругунуохтаахпын. Мин билэрбинэн оттон эн бырааккын кытары бу республика бары муннуктарыгар арааһа тиийэ туһулаах гастроллааҥҥын быраатыҥ эмиэ кыттара буолар Кыттара. Ийэҥ эмиэ кыттар буолуохтаах. Ийэм эмиэ кыттар, быраатым кыттар, оннуттан бааллар дьэ. Үс баар буолуоҕа. Чанан күндү көрөөччүбүт нэһигини кулун тутар хэттис күнүгэр Виталий Черов опера уонна балет театрыгар тэрийэнитэр дьоро түһүлгэ эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онно Виталий өттүн биһиэхэ бүгүн астыда кэлбитчэ өссө биир ырыта көрөөччүбүтүгэр бэлэхтээн аастыан биһиги көрдөһөтүбүт. Оттон биһиги манан сарсыардааҥы биэрибитин биһиги түмүктүүбүт. Билигин биһиги дьэ ырыа тойуктаах Виталий Черов ырыатынан дьэ бүгүҥҥү хастардабытын эмиэ түмүктүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри бүгүҥҥү бырааһынньыккытын олус үчүгэйдик, умнуллубаттык атаарыҥ диэммит баҕа санаабытын этэбит. Аныгыскы субботаҕа көрсүөххэ диэри. Тоҕо эрэ туоххаһыйан эбэ күөлэ кытылын буламмын Оннук олордум толкуйдаан Туман түстэ оргуй куста кылыһах кыллара ыллата Ылматык сүрэхпин уоскутта.